Masapen in phat pha damna man tamtah eipeu Pa Pathen thangvahna sangpen kahin pen. Nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin kangailutna chibai kahin peuve. Nom isah soh kei diu katahsan in. Isopi ho, kibukim lou ho chun, phat hi mang mang hen lang kive ve le, kei jong nom kasah e. Ahin kimanchah nau hichan jong chu, hingset in, kagel in, ipi le, tuni nikho, phat, tukum, kum thah a dinga, kibukim lou ho tohgon na noiya taokhomna, imankhom nau hi, kahet kei lou le, ani vei channa hung hi ding ahitan in. Phat masa pat a hi, kei hi, kei jong hi, phat lou dingin, ana sei jing uvin, ol le, ol le, ana ti tin. Chule adeh in phat hi akitoh jin, Thangcha ni second Saturday agon jiu ahi jin, noi langa keiho counseling ni kakitoh toh jingin, hichun phat hi akiladoh thei poi ahile. Tu chunga hi naman teitei ding ahi, ministry a lamkai khat nahina in, tin, tohkhompi, kibukim lou, lamkai phat hin gongtoh ji, promoter pu Lelem ahin, Kikim ahin, Gigin Lele ahin. Adeh in amaho chunga Pakai minin kipa thu kahin seiyin, phat kachan thei teitei na dingin Saturday ni chu Friday ni a ahin khel uvin. Tuni Friday ni ahi. Kei phat lou thei teitei dinga ahin gon u ahi, langkhat a kagel a kei phat le ni jongle, Pathen in phatsah hinte tin kala in, kakipah lheh jingin, aphat chan ho mantam kasai, mangho jal in Pathen kathangvah in ahi. Tunia jong imit tauvin imu uve, kahin seidoh nom hi. Kibukim lou hoa kona hi, nahon ipi namu diu ham ken. Thil kidang tah khat ahilou le, achom beh khat mu khat kana nei in na. Hiche chu ipi ham tile, amaho ngailutna, ngailut aume ti hi kana mudoh khat le, kana kimu khat le, amaho kona hi Pathen jal a kikhelna kana neina, lhagao lama dinga ka first step chu tunia, tahsa gam a mi phatalou. Abang khat in mihem gam a gel dinga chu imacha gel te hijongle, kei a dinga hi lhagao lama kakikhelna le ka first step chu amaho hi hung hi ahi ti chu Pakai mina Pathen loupina kahin phondoh masa in tin. Hichun hiche ministry hi, kibukim lou ministry hi, ngailutna jal a hung kiphutdoh ahi, ti jong hi athah in tunin kahin phondoh nom in ahi. Ngailutna pang lou a hiche ministry hi kitungdoh lou ding ahin. Hichun tunin ngailutna chungchang thu a hin chomkhat houlimna kahin nei nom in, aban tengle taokhomna nei diu hin tin. Atamjo in, ina helou hon jong kathusim hi, nana jah tei diu katahsan in, atamjo hi ina hechen mong mong jong na um diu ahin, ihelou beh jong um mai thei in tin, kei jong hi ana kikhel but lou. Alung a lungtah loi khat kana hi, kachena lang khat, kangatna lang khat a jang keiho kahi. Hia chu phat iti ham sung hi ken jong leiset lam chom chom in hinkho kana mangin, hinkho lom jat chom chom kana mangin, hiti chun kikhel but lou lungsang kei hin, hiche Pathen in achaina kei in, tunia, isopi ho ngailut umtah kibukim lou in, in suto tai. Amaho toh kahung kimu a, kahung kimuto a kona hi, kahinkho hung kikhel ahi. Hiche nia kahin tahlang nom hen tin. Kahet kei lou 2013, 14 lam chu hitan tin, mun khat na kana um nau, Tuibong noi langa khun, Zion Veng langa khun. Amaho hi, kahung kisuhto dan u neo khat hin sei ing katin. Tuni amaho nikho hi talhan in. Ka veng uva hin Christmas mangin evangelist nu speaker in ana kouvin, ken kahepon. Chulai chu houin hoilang ham jong kihe behseh lou. Pastor pa jang sei in hung jol jol jengin. Achu, Christmas nikho lom lom a kikhop lou ding chu kihong nom mo kasa thim in. Ka ngai kikhom tan ahile. Hiche ni jingkah hi, i sopi ho, amaho, evangelist nu speaker ahin, amaho toh ahung kilhon uvin. Pathen thu, atunia kimanchah banga sa ba, sa ila an sa ba, Pathen loupina pon ba, Pathen thu an sei ho chu, ka mit tah a kan mu a chun, nasatah in ka lungthim an sukha ta. Amen. Hiche laiya kei seat chu, hoilai ham tile, anung pen last bench ahi. Hiche jong chu kum khat na khat vei ham ni vei ham. Kichang jou ham ham e. Anung langa khu mit san thim hi nga kitung ji. Kahung tou tan ahile. Neopa ho tunia imu uvin na. Neopi hon phat nan bangin tuchan in kasumil pon. Hichun kalungthim a nasatah in Pathen thu kisei ngai tahtah tampi kaja sang chun, amaho umchan kavet na chu kei hi kalungthim hi nasatah a chonna hung lut nai tan ahi. Kati mang bom le le nom kasei. Anop dan a chom be khat ka feel tai. Koi ipi sei vanga kei chu kikhel got lou kahi chu. Chuti chi chi, chuti chi chi jing kahi. Ahile hiche nikho a, abang che thei lou, abang amu thei lou, abang apai ta chu, evangelist nun ahin kitol lha e. Hiche ni jingkah kakikhop uva, kakikhen u chu, phat seh le kageldoh ji chu mo hi. Kageldoh jin kasumil thei poi. Hiche chun Pathen in na ahin tong, ahin tong in, eipui, eipui in, achaina khen in, agom tah sei ding chun, hiche lai mun a, hiche ministry a, ken jong, Pathen a kikhelna le, tuni a, namasang ma kahung din thei lona chu, amaho jal kati nom in, Pathen in amaho kei a ding, ana manchah in koipi ahi ti chu, kahin kah ahi tin. Chutah man chun Bible chang khat hin simdoh ing kati. Luke bung 14, chang 13 toh 14 sim nge. Ahin, golvah nabol teng le mi vaicha, mi kikim lou, elbai mitcho kou ja bouvin, kou ja bouvin. Chule, nangma nanunnom ahi, ijeh inem itile, amaho chun lesahna ding ima anei pouve. Ajeh chu midih ho thokit teng le nangma nakisah ding ahi, ati. Eivet na le, mihem lunggel tampi ahi, adih dih a. Ahou, ahilou le, aching, apha, bouseh, muthei a gelkhoh le ngaisang hi akitam tai. Inam sung society sung ivet na le, donlou dailou ho, ahilou le mi phalou ho, adih le tibukim lou kiti ho hi, ana kimu phalou ahi. Hila Pathen in akhohsah dan imu uvin, Bible a imu dungjui uvin, Eiho mi nu tu, asi chu, asi he kati poi na. Igel a le, lolhinna sang tah tah, nem khat ama na chen kichu tho tabang khat. Mihem lunggel a kati. Tibukim lou ham, ahilou le mitcho elbai ham, ahilou le mangthai ding ham khat chu, gelkhohna le ngaisangna kinei thei lou dinmun tabang khat hi. Akilang hi asi. La Bible a sei vet na le, ban go kikholna khat ahi ti chu imu uvin na. Tunia miching mithem ho, loi pa ho, abol thei ho, eikou a amaho chun hin kisah doh intin, nanga dinga. Hiche sang chun, tunia tibukim lou, akisahna ding neilou ho hi, boipi in nang kithopi jal a chun, van gam a nagou ding ahi ti chu Bible a kona imu u ahi na. Chu masapen a kan kah kan nom hen tin, kasei ma bangin, hichea kin kana mu, athupi pen a kalungthim sukha kana kikhelna chu. Chuteng ibonchauva tunia jong ilungthim a sukha sohkei ding katahsan e. Adang hin kikhelna aumpoi. Jing ngailutna vang hin, ijakai bol theina le, ngailut hin jol aneipoi ti chu kaseidoh nom ahi. Hitichun Pathen jal in ken jong, kikhelna le tahsa lhagao damna kikhelna, idang tah kahin nei tan ahile, ngailutna jal chun, hiche ministry a Pathen in eikan khom uvin. Hijeh a chu tunia namasang uva hung ding thei kahin, kanunggel a le hetman lou kahin. Aphat hi kanungsim a le hetman lou kahin kum 10 ana val man tai, Pathen kathangvah e. Kum 10 sung hi iti kalhung ham ken jong kanunggel a le phat cheh jong kahet lou. Igel a le tubukim lou ho toh ministry bol khom a hung kiman khom chu mihem gam a gel dinga chu tahsa gam a gel a le hapta khat jong mapcha umlou pi chu. Ama kagel a le thil dang jeh a koi chu hi ngailutna jal ahi kati chu. Ngailutna jal a hichan gei hi hung galkai ive kati. Ngailutna hung um phat chun kagel a le masanga interview khat a ina doh u kasei hei mel khat tunin kahin sei nom e. Nakimanchahna sung uva, nalungthim sukha pen ahilou le, hah nasah pen ipi ham ti dohna kana chang tan. Tunin, kana sei a, kasei hin lal jeh khat kalungthim a mang thei lou ahi, chun kahin sei nom in. Amaho toh kahung kisuh ta, kahung kiloi khom a, kalungthim nasatah a tuchan a kasuhmil thei lou ahi, ipi ham tile. Jan khat hi, kakingai lou mama tauvin na. Masanga ngailutna khat a ngailut vanga chu asunga kilut thei lou. Ahilou le, tou bom, hin bom, neh bom, kimanchah bom hi, atahtah a hi mo um thei lou ahi. Haosapu khat in hung visit uvin ahile. Keiho jong chibai kahin bol u chu kahung kitol, kahung kitol u le. Achaina langa u Neng an phah langa kho ma hi, ati ana cha ana kon den ahi. Hichan gei dinmun chu kahi uvin. Achu kahung lhun til a, phat chomkhat jou a hi, jan le kajan tou jiuvin, guitar kapeh jin, evangelist nu toh, naote ho ten la kasa khom jiuvin, meikhu kakoi jiuvin, ipi ipi kabol le phat cheh lam kihel, iti kajan baro lam kihel lou na. Hiti chun phat kamang uvin, jan khat hi katou sot thim het tan, mu ding pang kakingai mong mong hitan tin. Hichun jan a hi thil kidang ka atsuh ahi. Nungah neopi le nungah vava hi, jan hi dungin aji nei tan, nungah vava hi Mary Sakon in. Kaga che man pouvin phamo kasa hen. Ama hi neopi toh asan dan kibang mai thei. Aita toi kit mama hi na. Amai, hai. Akisem tu chan uva selfie bol uva le, kingol thei. Bol uva jal ma na lep ba han he ste. Bol an len ka, bat an tol ba hung thei lu no so. Phat nung le, asunga hi phone ana kichoi a, neopi hin geh na ngai. Hol na din thoba ya hung kipo hung nai neopi hin an pui lu ni. Insung hung lo amai chai se le. Ai ma tahsa chu bukim lou hen na. Khat nung lu kot phung an phau chun an bat le hoi nungah ho cha ho lu chu. Ai ba mo cha to bo mo ta. Achai che na san bat bat lan he to khat pan an gin mo pha. No, ni mo, ka kihoupi jiu chu tile, ama ni ja thei nge nge. Achal pang kibe ba, lungla lunghang thei lou, ka chala kilungjang ne. Thao liu sa tho da ne. Hiche ni jan chun, ka kikhen thei lou mama hitan chun, ka hung imut gu le, ka mutna hi, Neopi le vava hin ka gi bom diu hen ti hon ti. Kei a dinga ka first time nalai na. Tou bom chan chu kijou nalai, lup bom chu kingat cha behseh nai. A phone a chu in lai pha man nalai chu. Aning lang be che le ta nai. In lai pha to chan ka hung imut nung le a ke ma nin ka mal chan chan a pha. Dak thi mai a jo blanket ka kisi lou na. Neopi a hi tangpui a lo ta ke mu him jit jat nin tin. An go kha le ki mu a tiat cha. Chat lo lo be a ka che ti na. Hai hin pe le in ne pe, in ne pe. Ka ke ka cha o lo la ka cha sa na in ne pe pe neopi. Achaina chu bang in lang hai ka keng ka khan doh ai. Hiche hi ka hing thei lou. Thil lamdang khat ahi a chu na. Hen si, tin tua hi mu bom ti ti lo mo lo nom ta lou hai. Hichan chu ka le hun kit mai ta. Anu min Pathen jal in na, hiti chun, sun le jan in Pathen na, kahin tong uvin. Leiset chihna thipna vang chu kisei lou e tai chu lai na. Leiset toh kikhen jing ahi. Hichea chu keihon kabol thei sun chu ipi ham tile, Pathen henga taona man, maicham sem ti ho ahi. Hia chu, nampi a dinga hi phat khat khat hi taona le kiladoh ji, tu gal sung seh ahipon, hiche gal masanga hung kichepi pan ahitan na. Hia chu hung kiche jom a tunia hi, Pathen thusah dungjuiya, nampi a dinga taokhomna mipi ho tunia iman bol diu ahi jin na, Pathen thangvah in ahi. Phat hon kah na hin, masang hin, taona ngaicha ana tam lheh jin, javal chang ahung jin. Oi, pi ta hin, an ngol leu tuin, pung khat pung ni ho chan chan hi kana tao jin, sung sa leu hin. Ahile kah la le phat hon kah la hin, tunia neopa jong hi, neopa jong hi, gollhang le tia ama hi, ipi ham. Keiho lai a chapo loi hi. Phan te te lai kamu nom e, lai kaphah nom e, anti chu. Kipui lou a le hithei lou chu. Strike abol jing. Ama ma lui leiset a mu nom pen chu Kakching Garden. Kana pui man pen. Kai kipah lheh jing in na. Ana kipui man hi tile tunia kisih di chu. Khat le kapui hon a le kagei thim phat pen. Khat chulai a, ipi tam Moirang koma, Sendra jong khun, kaga pui min kalhen den na, hedoh pon. Khat le kaga thah pui kit le. Phaidung a jong, puina thei thei a, hoi kai hon jong kana che jiuvin. Kana musah thei tho, kana musah ta chu. Kana kiloi khom u ahin na. Hiche ngailutna pa chu. Kan sei. Khatvei ju in kapui hon in, ju a kaga che in ahile. Ju kaga lutna chu. Mi ana tam lheh jeng in chuni. Ju via hung ho chu ana tam lheh jeng in. Keiho kaga valutna koima chan ju a sao ho boipi talou. Keiho nung a ju. Ju a kikoi ho sao ji dat nom. A keiho chu la. Kakiphusah thei lou lou vang. Aget lou masanga thil kijohna lah a khu nungah hon min pe ka kan kichoh tin. Kahung lou lou. Oi, pi atoh nin. Tunia ju a hung ho hi, a fee hi, eini le kilah te. Hiti chu, ipi ham. Kana kimanchah dan a kei hinkho totally Pathen gal ahung kikhel dan pa chu ahi na. Masanga chu, hoilanga Pathen a kikhelna umlou hile amaho toh hapta khat hin mon ding chu atheng theng a chu. Kingapcha lou mai thei chu. Iloi pai toh kivah, tina, inop nop, kibol nom, inop nop, kinea kidon nom a kivah ahi. Atheng theng a. Na Pakai nangho jal in kahinkho khel in, hiti chun kakivoppi jong kikhel tan na. Asiti ka kum 10 chi ham kahet lou pa, kei nang nang kasah ahi tunia. Pathen loupina kahin pui. Tin, kalhei chu kapot ding phat le kahung kigon jin hi gimnei ji. Hiche ni jan khu imut na um talou hi tho. Kibut kho ahi ji. Neopi ho na. Vava ho, nengpi ho. Thao nung ji, kigo, khovah kei ji. Mai a mu thei thei. Chikim kei a, chu pi kin evangelist noi. Mu thei jouse chikim. Ahung kisem to cha va. Kar dimset a, ahung kithun da, khel va ahung thei jiu ko. Window a pat a hin vat jing a ko. Apam langa ko nunga, ahoi deu deu katousah le, vo langa naboi ji tho. Bye bye, bol le hin toh lou, dimset kit ma he. Ahivang bazar lai tah, kan kham a, kahung kikhol ji. Agel kabang kit lou chu. Nung keu khat la kahung khel le. Ka kihong kivet vo ta kan kham chu. Ahung kiso lhau la, ahung kikhol lha loi. Asi la ahung le. Ka hei lou jing. Ka dam langa ka pui hanen. Lampi a ka hei, ahile masanga loi le pai ho toh, kinalsah ta, kana hei la ho kan gel ta. Ka chalpang ka be. Ka ti, oi, piang che da ini sa, he, sa kan gel. Ka keu ne, o, ka kinung hei la, u ni ngo mi, nal ta to kit ma. Ai, gari kipelpi jouse mi nungah hoitah tah in kipoh na, kikap jen jen jing u. Kei jong kalungdam nalai, nao kiu kiu nai, kei jong kahin poh hi me. Anung langa ho kavet le neo pio ni ho dimset kakisun tho le kei. O Pakai, kei a dinga nungah hoitah tah neipe kapoh ding a cho hitam kati a kei. Evangelist ni mo ni sa. Hijongle lunghei um dan pa chu na. Leiset lunggimna le thil dang jouse kihei mi la chu. Dan phat chi lam kihe kit lou ma hi. Chu Pathen eipuihoi dan ti ho hi in. Sa le ngailutna pang lou a hiche ministry hi kitungdoh lou ding ahi. Achu Pathen lhachanu burden ana nei a. Koima ni ngapcha isei a le lou a nom ahi. Asunga feel a hung lut kahi in. Aga hin tep kahi in, ahin tong khat hina in, kamu chen. Isei le nom ahin, a practical a tahtah feel a hin lut teng le vang chun bei lou ahi. Nikhat jong kijou lou ding ahi. Ina hi, kibukim lou ti talou, kibukim sel, khat le ni ahung khol jing a jong le, ahung sot thim a le, ining kitel pha hin na. Tua hi veleu hen, ahung tam chan a hi, kipah kit chom a. Tua jong hi, pa chani chapang khat toh. Apa vekol ni um talou na. Chalai na toh hani. Among mong in tuni, isopi ho, ahung sese. Pakai minin, nom na chi va, na khut khat in dongpi, in dongpi, leu chen. Kipa um in ti. Na khut hin dong go, ding um in kiti le phat lut ding ahin na. Khut ana ve pe u te. Anopna langa ilah le anop ma nom e, ahahna langa kilat tale. Nikhat ni ni ong ngapcha umlou thil ahi. Hiche jouse chu ipi jeh a hichan hi hung galkai lou ham kati a le. Pakai, Pathen mina, Pathen mi ngailutna, ngailutna jal a chu ahi ti hi kaphondoh nom e na. Eima kihambol jeh ham, eima jeh hile chun, ni jat pi jong kipang jou hih ve ta. Chomkhat chu kipang jou mai thei na. Ahivanga Pathen apan lou a le, Pathen mi ngailutna pa chu apan lou a le, hichan vang hi kigalkai ponte ti chu kaphondoh ahi. Ajeh chu kanung gel a le hichan ihung lhun lou nau jong hi, hiche ngailutna chu ahi ti Pathen in eiseipeh tan na. Ngailutna na kitoh chu ahi, ati chu. Hia chu hiche ngailutna pang lou a chu, tunia jong hiche lai a hi mi hijat pi ikikhop thei lou diu ahin. Lunggel a hung kibol ho jouse ngailutna jal ahi jeh in, kamu chen cheh chen Pathen kathangvah in ahi. Mihem kama kagel a kanung ngapcha lou pi chu. Akibol ho tunin jong na, ngapcha poi. Ahivang Pathen jal ahi. Pathen thahat jal ahi. Aneopen a sei ding khat hin sei leng. Tampi hi sei ding aumin. Isopi ho. Ipi a hiche lai Manipur gam a Naga ho. Nupi khat hi aboise tan, phai sunga hi kan boipi pa uva le. Kan man tauvin. Ajeh avei chu mi naicha cha cheng ahi jeh chun. Akiha boipi thei poi. Athusim chu a detail in sei le sao ding ahi na. Thil kidang tah soh hen chini. Hiti chun in lang nan pui ding ti kan dalha uvin ahi. Keiho hi kahung uvin BOC a khun. Naga ho mama hotel a khun. Sasung aga ne kha nam diu ahi. Akan ne pa ma le kitah tah mi khat hi. Hung valut la kanung vai hung tou chu. Koi hung kihelo. Ai, ta chu isuboi kei u, elang ai ko nang, pasal mi li lang a tou. Kei le pastor Khailam toh evangelist nu toh. Aji nu mi nga khat kei. Ka vet na le, amaho loi hin ju kham uva keiho hi suboi ding. Suboi a, ipi ham khat bol a, subol po ding. Igun uvin te ta hi kei hin. Evangelist nu an sei si, isi si, kan ma pai pi pi pen. Suboi hin ju kham ai, isuboi u le ta ma. Kei hin ka pho ji ji le. Achaina kidoi ta lou. Evangelist na isi si in, chipa hi jang khat ati a boi. Chomkhat jou hin ama pa jong hung dingdoh tan, chulang a hin. Ka kom pa chu hung ding a, i hung khulum u chu. Guru, guru. ngaidam in, Meitei pao na. Nei ngaidam in. As, na Pathen u ahat vale ti chu la. Ama koi ham kavet le kihelou na. Ajong a, na thilbol u chu, kathoh jou hih ve. Kagel a le, iti kasuhtoh le le, ama chu. Kidang khulanga kahung taova, lhagao bu kipunna muna, ana buipi ho, maipa ho khat toh ana pi dem ti kal vang chu ginmo thei umlou. Keiho koma chu ngaidam hung kithum chu, koi hijong kei lou in jui lou vana. Hichan gei Pathen in na ana tong e. Ngaidam a chu kithum. Akeng a tu liu hi. Ajo ana taona man man. Ajo ana buipi, ajo ana thilbol u chu na Pathen ahat vale kathoh jou poi. Kathoh jou hih ata. Ngaidam a khuti thum ipi asei ham jong kihelou, seidoh ding ding chan a sa, achai chai na chu. Mi chu atan me nau, aman nau chu eipi pi vang ngaidam thum a idon nau chu. Kidang kasa dan dan chu. Hiti chun, ajing a thai na amanu chu ahin pui tauvin ahile, amanu hi gamla thil ho ana bol, lhani lhathum kisil talou. Akoma ingailutna le touna thei hilou. Nam chu anam chu nai thei hilou ahi. Anam meimei chu ngailut chi hilou ahi. Ahile angong dung hi apok cheh chu jing, hi akilou tam thil avop mai na. Lai dung hi, lai dung pok cheh chu a. Nupi khangthah khat hi, alo vang vang phat talou. Hiche nu hi, kabuipi ham lai hi, aphat lut pen lou hin kati chu. Hiche lai hin alha sim kana umpi uvin. Kidin te hi chu lha toh. I an neh lou lam lou ni kihe ji lou chu. Apungkal, apungkal a kidin te a. I ga nei nu na namse. Anamse chu thu chom in tale ama hi. Akhahso a pang kit chu. Khahso ho na. Eng le le na. Khale an se to khu. Chong kha chu le aja um chet chet chu. Akidan na. Abol lou ni. Ahivanga chu jouse chu, Pathen mina thoh ding, kidin te ngai, anamse jong chu anamtui tave nati thei ngai chu. Hiche chu chu kivetlhahna pa chu na, chong galsat pa chu. Chulai chu mo nabol kit chu, pansa kit chu, chulai jong hi, alon alon chi. Namse sao hana ida ta le ti chu. Namtui, ta kipa, ta kiboipi chu. Pathen thu a kinelpi a, pungkal khat, pungkal ni chang kakinel jiu le, mi Pathen thu hetna het chu. Thil hon, Pathen thu a pang jiu chu. Khatvei hin me siva kholou, kholou, ta kaboipi hon na. An sit le. Oi pi, oi lai ta hi chu chu, kikhai de. A ngai ta chu chu. Ama thusei kitho le, a main point lai ta. Ipi ti dem na, ai. En de, kikhai de, de. Ama, ti cha. Kei jong, nathei da ma. Ka le, gim behseh pa kei jong kong kitham tu jeng la na. Khatvei jong chu nana mu diu hin. Houkim hi tete jong ka kau khat kama na. Houkim nei chana an ti lai ta kei jong ka bol ta na. Hung sai lai ko na hin. Ama na, hung kithong pe pe, hung dim ho ka he. Ama na kei jong bol la. Upa ma niang ke. Lungkim ho isa tete ni ko. Ama anu ham apa ham be Haokip hi sa ni ko. Lungkim ho ka hi lu ko. Ai le. Na thei na, na thei na ka ti. Chomkhat jou ahi, ama in a room langa hi lut jal a, asang khat a kikhel a, kipa tah a hung heidoh kit. Kaboipi kit lhon le. Kei a chun, kanuisat jiji, kavet jiji le. An ni kit a pa jong. Thik an si long le na, oi, ka lai ta chu. A main point mama chu kit a. Upa e mai ta ka din na le. Kavet le kikhai de. Eng ke do jing. Cha pha na ma na. Na thei na ma. Apa ka kikhel kit. Ai ta chu, ka pui pe ka na hi le. Chomkhat jou a pan na de na lo, a jun an che. Mi nupi hing se, a jun chu a tam tam. Common room a vei jing chu. Follow ta la. Ju ju to ngai kit chu. Mi in jut thim tah tah ka nei kit me he. Nunga ha ha no, mi in jut na la na chu chim lou e. Kipa tah ka jut to va. Kida thi hoi pa vang, Pathen jal le ka pa chan he, evangelist ama ka nan bol ji na. Noi doh kit na. Hiche chu kipa tah bathroom a ka doh lut kit uva. Ka vang chu midang jao thei tapon, keini mong mong in kan sil hon ta chu. Sil theng ngai. A keng chang a kan sun hon. Masang le le a kipang thei tham e. Krista jal a kipang thei ta chu. Bathroom a. A van su su hon a kan sil hon le. A jun bana khoh tai ti chu, a e an che kit. A e jong chu tou mun le pa a dinmun a tha kit. A dinmun a, a e hi, e ta, a nang behseh pau le lou na. Ha che tho, a nang nan jui kha nung ve to. An, a chu le jun si ho ko. A dinmun a tha, a e khan man ka ti chu. Che ho. Sama chu buipi lou tete dinga pan alou chu. Kidin pen a pa chu kasei na. Adinmun in an thai na ta para ati chu. Mi sang tho in tin ging liu hi chu. Achun e kho lou ta. Kikhu na kit. Ma so kitum ni ong chu lai ta chu kina sa mong mong kithang tong kit chu. Ka thu kit man sa. Ka khu lha vai, oi pin mai ka thei thei mai a. Ai na chalak kit dan chu. Aman chao a hung panga kei in try kit chu. Si thei thei si. Nung goi ma goi in thu ko ta. Cho chu thei lou ni. Cho chan pan nei pun te ta. Khat ta kan sil thing san hana kan pui lut uva common room a. Von tha. An la ta perfume, powder, lotion ha kan no, hichi cha thu la lo chom ho. Hita chu, ima ma te ka bol cha lunghang hen nang, vo hen nang, jel mo hen nang, a lu ka ki dai hen nang, don down na ki cheng cheng ni na ti chu. Ai ma chi se e, a nam si pu, nam si he na, nam si pui, Pakai jal a thu mai na. Lunghan na thei hin bol na ka lung a hang poi ta, lungdam sel a boipi ngai. Ngailutna pang lou a chu kijou lou ding ahi. Hia chu in sil thing sa na nam tha nai la a in su thing chu mo ding a mun om mo che che chu. Cha chu tao na kinei ka, an koi khu le. Pathen jal a kinepna aum lou nungin, amahon lha ni lha thum ana boipi nung u, amahon kinem talou. Vang a jat dang ho pachat umna khat hi. Kitah tah in pan ala uvin ka kithokhom thei. Kituh to uva, a in ko uva, amahon umdan jing u na. Taona pang jiuva pam langa hi, insunga keinin ka boipi ji. Pathen jal in, keiho lang ka kinep talou nungin, lhakhat jou lang hin ama hi ahung normal tan, phatecha chan khon hin, kihoupi thei ahung hitai, Pathen thangvah in. Hiche ni chun kaboncha na lamdang ka keini jeng jong, kidang kasah chu. A inkote jong le tahsan talou. Pathen loupina kidang tan se mit tah na, kidang mong mong ahi. Hiche chan geiya chu ngailutna jal a hi Pathen in na atoh ahi ti chu kahin phondoh nom in tin. Hiche tunia hi, tilai a eiseipeh u chu. Nana mu a thil dang a ka kitung ponte ti bou chu. Ngailutna bou katun ne ti chu Pathen thangvah in. Hiche tunia Pathen in inam sung uva hi ngailutna hi angeh khoh pen ahi. Ikingailut uva khatna idin ding pau hi Pathen in adei pen ahi. Hiche tah a chun, Pathen Lhagao Thuphon, 26 February 2024, 3 PM a pa hi, poimo kasah lai lai hi, hin simdoh thong e, kalungna chim poi na, ana ngai ute. Avel in ana ngai kit ute. Itilkhouna ding e. Tunin nangho hetna le chihna, kisung ho ding ngolhoi le manthahna anei uvin. Ahin nangho lah a aneupen le imacha nagel lou ho, mi neupen a nagel ho a ding chai-atna le kipana le sochatna nanei tauve. Mi hampha nahiuve. Tunia hung ho, kasohpa Elijah kahin sol banga, nangho avaicha genthei alhasam ho koma hiche huhhingna thu hi keiman kasohpa Elijah meithainu koma kalhunsah bangin nangho chungin jong achutai. Tunin nangho mi hampha nahiuve. Tua jong nanampiuvin kakou o banga najah uva, nahung tengule nachonna bang uva nanampiu pah banga kalhunsah ding. Tunia namelmateu jong nasoh uva kakoi ding, namdangte hetthei a katun ding nahiuve. Tunin hiche kangailutna nanampiu kakouna o tahsan sangin nangho chihna le thepna nanampiu, nagamsung u le nahoubung sung u tun ding nago tauvin. Ahin keima ngailutna jaolouvin, hiche mun hoa chun chemkom katin. Hiche dan ho le nangho mihenga kona nasemthu thil hoa chun keiman khatcha kapang poi. Ajeh chu keima hingjingna Pathen u hi ngailut Pathen kahi bouve. Hallelujah. Nanam sung u keiman thil dangin tungpong kating, ngailutna bou katun ding ahi. Amen. Ajeh chu hiche tahsa dan ho chu kei dingin kidah umtah mun naso gam tauve. Nangho chihna le thepna keima pui ding neigo tauve. Hiche thil hi bol leng, keima lunggut le keima deilam hinte ti nagel uvin. Hiche thil a chun nakisuboi gam tauve. Nangho lunggel a, nangho khat le khat nakilhamon uvin. Hiche thil hi hitin kigong le pante nakitiuvin. Hiche a chun nakilungmon gam tauvin. Keima lunglam ipi ham ti nakhol tapouve. Tunin nangho thisan le tahsa gal a kakou nahiuvam, kangailutna a kakou nahiuvam, hiche jong nahekhen thei tapouve. Ajeh chu hiche thil hi nanghon gal in nakisan nauve, ahin hiche thil hi keiman gal le tol a kagon mong hile, hilai mun jong hi nathisan u lonna ding ahibouve. Ahinla kangailutna o a kakouna ahijeh in, hiche lai mun a kangailutna o jahna nanei tauve. Tunin nangho kipah uvin, galjona kapeh nahi tauve. Tunin nangho kipah uvin, atahsan ho dinga tonsot hinna kapeh nahi tauve. Tunin nangho kipah uvin, hiche lai mun le nagam u, nagam uva hi cheng ding nahi tauve. Apoimo pen, tuin kou loi un. Lhagao mangthai ding ho khu kou loi un. Kangai ngam poi, nalhagao khat aman sangin, kathua kasem, hiche leiset hi mang le kaphal joi. Pathen thangvah in umhen. Nanam sung u jong adang in kitung ponte ti bou chu. Ngailutna bou katun ding ahi. Tunia apoimo pen le nam sung uva eihon ikipoimo pen u, ilhahsamna pen u, khat chu ipi ham tile khat le khat ikingailut to uva, Christa jal a kingailut tah a nampi ihinkhom diu pa hi tunia Pathen in eideisah pen u le, inam u kitunna ding le ilolhinna diu ahi ti hi tunia athah a iseidoh nom pen u ahin tin. Hichan joh a kahin sei ma bangin, hiche lai jong ngailutna jal in, ngailutna pang louvin, hichan hi ihung lhun lou diu ti pa chu neokhat ihet diu a kadei jeh a, hiche lai mun a Pathen na itoh ho neokhat kahin sei hin tin. Leiset tahsa chihna lam, ahilouleh thil dang dang a isei ding a le kasei ma banga sei ding bei hi le. Nikhat nilhah chun nungah ho le kihou uvin kaga lut a, ana lungdong he jing uvin, ipi ham, ana boipiu chu tia le. UG ho khu koi ho lou ma. Ipi khat ana jao ham. UG ho le thingnoi ho khu kibang ding le o, ana. Keiho koi. Keiho la u ning hi, avah hat loi khat hi. Thu chi, thil jat jat an polut ji na. Lockdown um lai tan khat ve hung valut tan. Neopi in a nom sama ni changse sun khat na kihou khan in. Amasa lang kasei tan na. Nal kasa mong mong hi. Amani nasei chu ipi ham tile khat nu hin, corona hi alou kisemdoh tai ti, ahin japil jep e. Asei a la khat nu in hethei lou, nang thim jeh ahi. Ana kihou mo kei hon, kaga lut le chu chungchang thu ahi, ana sei hon. Kathim ngai le, alou kisemdoh tai ti. Aja khat nu in ajah phat na ahile, anatna min chu ipi ham tia kijoh, khat nu in corona. Alou min chu ipi ham tile COVID-19. Themna chihna sei ding a chu chu keiho chihna themna ahitan na. Bunker, bunker ati hoi pi aseina na nge, ti khat nun. Galhang ho seina. Anu ma no me. Cho chi sei sei le nui ni thum deu hen na. Ha sei ta tan ka tin. Taona langa na lum na tin. Tuni tao khom na diuva kahin dei chu. Akhatna a, inam sung uva kingailutna pun be na dingin tao hite. Ajeh chu hiche kingailutna bou, ngailutna bou inam u kitung ding ahi jeh chun. Khat khat in kingailut thei teng ule inam u hung dam ding ahi. Chuteng le Pathen in nam u ahin tun ding ahi. Ana puma ikitun uva le inam sung u hi, eiho le eiho kah boina lhung ding ahile Pathen in nam u ahi. Hijeh chun nangho dam masa uvin, idam na diuva ipi poimo ham tile, kingailutna chu poimo ahi. Khat le khat ikingailut to lou uva le, chuchu soh lou ding ahi. Hijeh chun tunin, lunggil tah nampi ngailutna jal a, taona hung khom hon. Lunggil tah in, inam sung uva kingailutna pun be na dingin, tao khomna nanei utin. Ivena le, Bible a, First John, bung 4 chang 9 langa chun. Chang 8 chang 9 langa chun, nangho khat le khat kingailu uvin ati chu. Ngailutna neilou chun, Pathen ahetlou ahi ati chu. Ipi jeh ham tile ngailut chu Pathen ahi ati chu. Pathen thangvah in umhen. Hijeh chun keima hi jing a Pathen ahi, ngailut Pathen kahi ati chu. Bible a imu uvin, Pathen chu ngailut ahi ati. Hijeh chun hiche neilou chun Pathen ahetlou ahi ati. First Corinth bung 13 langa chu ivet na le, ngailutna chungnung pen ahi ti imu diu. Tuni nampi uvin imamo pen u le poimo pen u hi, hiche ngailutna ahi. Tunin, mihem ho pao le vantil pao in, ahilou le lhagao thu seidoh theina nei jongle, ngailutna kanei lou le, panna bei ahi ti bou chu. Thuguh ho jouse hetna, ahilou le, mol tolmang theina diu tahsanna nei jongle ti chu la. Itobang in kipeng katin, kanei kangah jouse, maicha gan keiho kithopina, joh chai in katin. Kahinna pum katahsa jeng jong hi golvam hel dingin tohdoh jeng jongle, ngailutna kanei lou le panna bei ahi. Ipi jeh, hiche ngailutna chu itobang a ngailutna ni sot tah thoh ji ahi ti chu la. He jong ahepi. Ngailutna in thangset abol pon. Ama chang kivahchoi pon. Nunset abol pon. Chonset akipapi pon. Thutah akipapi. Ima jouse a kinem e. Hichun tun tahsan, kinep, ngailut aume. Hichan thum lah hi ngailutna chungnung pen ahi ti imu uve. Pathen thangvah in umhen lang. Hichun inam sung uva ngailutna nasatah a hung pun be a, inam u damna dingin, ngailutna punna dingin, amasapen a taona itena phatna chu kahin dei ahi ti. Anina hin, ahinkho phal ngam a kipedoh nam sepai ho. Tunin atum beh a na taopi kit leu hen, dei um sa. Mun jouse a, hilai a tum tipou tin na. Mun jouse a. Inam uva dinga kipedoh, hin le thal dam a, galsatna kipedoh ho jouse a dingin atum beh taona nei u hite. Ahansan uva, Pathen ageldoh jing uva, Pathen vantil ho toh galsat bom ahiuva, amachal jing theina dingin taopi u hite. Gal alal louna diuvin, gal bol athip na diuvin, tahsa dam theina dingin, athat theina diuvin eihon bol thei dang inei poi, Pathen hi katao piu te. Adeh deh a katao jing khat chu ipi ham tile, ilamkai pu, Pu PS in jong ahin sei jingin, President pu in. Atum beh in taona athum jingin, tuni chan in lom lom a Pathen akingailut kei ti imu thei uvin. Atum beh in ama jin jong Pathen thangvahna eipeh uvin ahi. Hiche itohna lom lom Pathen toh ipan mong ngai chu. Ilha lou ngai hi, ajeh chu gam hen nang go hen nang pen le, ajat jat isei uva isei them mama chu. Aneipa thanei pen ijakai bol thei chu Pathen ahi a chu. Ama chu apan ngai chu. Ama chu ilha lou ngai hi. Pathen thusei khat pan asei, kajahna kalungthim sukha tah khat chu ipi ham tile, Pathen alung ahi a le, hiche leiset hi eiho nam mite a ding kichai ta, chan ding um ta hih jongle, ong ta hih jongle, Pathen alung ahi a le, leiset hi eiho a ding mong a atum le ahin sem be thei ahi. Hichu la asem thei chu. Ahin sempeh be uva, be khat ahin hap be, ipi u jong le ileng thei. Hichan ding thanei, thaneipa Pathen chu ibe u ahi. Hia chu amaho dinga, Pu PS in atoh khompi ho, adeh a thaldong ho dinga taona inei hat u poimo e. Adeh a tuni a nam miten het diu chu ipi ham tile, inam sung uva hin le thalhom ho jouse hin kilungtoh tah a angatna ding dol angat angai e. Hiche iha tao angai e. Ajou le ngat lou louna ding ahin ngat thei e. Agilou pan vai ahin hom a, na ahin toh teng le, ama le ama hung kingaitu thei chu. Chulai a, agilou pan idalhah kon uva sei chu, amaho kah a kitomona kalhunsah ding ahi ti chu. Chu amaho le amaho kingaitu ding tina chu. Tunia kichat um pen le deilou pen chu eima le eima ihi mi tha, inei bou ho kingatto ding pa hi dei umlou pen khat ahi na. Kilungtoh tah a ngat ding dol, kilungtoh tah a ngat theina dinga taona inei diu anina kahin deisah in. Chule, kahin sim ma bangin, chule, ihet jing ma bangin, Pathen in akhohsah pen le, a-it pen chu ipi ham tile ilhagao ahi. Tuchunga ihung gel lona lhagao mangthai ding chu ahi na. Nanam sunga lhagao mangthai ding atam e. Aja asangin akitol le, he-o kahin nungkou loi in kave ngam poi ti chu. Khat amangthai sanga kathua kasem chu leiset pumpi hi mangthai le kaphal joi atia le, Pathen in a-it dan chu lhagao a-it dan dan, akhohsah dan dan chu. Tuni ihon jong atha pen hiche khohsahna nei pumin taona nei utin Pathen jal in tunia hiche lai ihung taokhom nau jong hi ngailutna jal in Pathen kathangvah e. Ni sanga val tanglou a niseh a itao theina pau hi ngailutna jal a ijo u ahi. Hiche chu Pathen a kon ahi. Hiche Pathen a khohsah pen ahi jeh chun, chulai jong Pathen jal in hapta seh in counseling anei uvin, ahet khel lou le bel 70 val, gal sung meimei a hi counseling in nei tauve. Hijeh chun Pathen ithangvah uvin. Alolhing jingin hiche hi itaonau, boncha uva nataonau uva ahi ti tunia itohkhom nau ahi ti chu Pakai jal a kahin phondoh ahi tin. Hiche thum a dingin taona nei ute. Tuni in. Hiche taona point a inei diuva kahin phon ahi tin. Henge. Iboncha uva taona iman diu, achaina keiman hin semin katin. Hiche masang chun, achaichan, nin pi lo ta nang mai. Achaichan ahi ta jeh chun, phat ichai diu ahi ta jeh na. Abana ding phon ding ma um nailou pi na. Umlou na. Aumlou a le, kipa umin. Pathen ana vahchoi khom kit u hitin. Abana taokhomna inei diu. Tuni phat na chaina hung hintin. Kasei ma bang hiche ministry jong Pathen in Evangelist nu le inneipu le insung mite ahin manchah a, ngailutna jal a hiche ministry hung kitungdoh a. Aban bana hita chu hung galkai a, sunga tohkhompi, lamkai, loi le pai ho, tibukim lou ho toh, ihung taokhom nau le Pathen na, ngailutna in toh uva hichan pau chu tunia Pathen in chan in pui galkai u ahi jeh in Pathen in thangvah uvin. Hiche hiche ministry jong Pathen in ipi dia tunia manchah a umpi jing ham tia la dang ji ahipon. Tunia, lhagao bu kinodohna ho le, damlou hon damna nei ho hi Pathen in na atoh ahi, Pathen loupina chang hen lang. Hiche ipi jeh a tah na ngailutna jal a Pathen in na atoh ahi. Hiche ministry a jong tuchan Pathen in eipui bang uva maban a jong adang dang sanga thil dang ho jeh a hiche ngailutna pa, Pathen toh kihuijopna pa hi aman phah ding hi katijatna pen ahi. Hiche man louna ding taona kop jing u hitin, Pathen in eipui pau than gel dan maban a jong, hiche sanga hoijo le phajo le giltah a ngailutna puma Pathen na itoh uva ikalson jing diu chu ministry le ahung khom ho jouse Pakai mina tepna kanei e. Tilkhou nei na ho kachan chun chai kating, mi mina seitel sei val jong kha le, Pathen min in kingaidam u hitin. Tuin Pathen vahchoi ding iboncha ding hitin, o loupi pen ti chu thanom tah in lunggil tah in Pathen na vahchoi khom u hitin.